Ia nambegipa cholna skanggipa Pa Isolko mitelchengna gita namnika. Aro ia Janggi Katta YouTube channel-ko nisoenggipa sakantinan angni aro angni mondolini nama skaniko on·chengna kusi ong·a, sakantinan salam. Ia somoio anga Kristian dangdike on·ani topic-ni gimin mingbri points-rangko ra·e agana gita nangnikenga. Skanggipao dangdike on·na okamgipako srange ba rongtale uiani. Gnigipao dangdike on·anio kakket ong·ani. Gittamgipao dangdike on·anio chu·ongrikani aro brigipao dangdike on·na on·kangani. Ia mingbri points-rangni gimin sulsul kan·dike niangna. Skanggipa point-o dangdike on·na okamgipako srange ba clear ong·e uiani. Kristian dangdike on·anio an·ching okamgipako an·ching srange uina gita nangchenga. Maina an·ching Kristian dangdike on·anio an·ching okamgipa donga. Johan odhai 15 pod 16-o Jisu rongtalen agana, na·simangde angko sejachim, angasa na·simangko seaha. Uni gimin an·chingni da·alo dangdike on·anio kamko ka·enganiara uni an·chingko ia kamna seahani ba okamahani giminsa ine name dake ma·sina gualjana. An·ching ia somoio je kamkon ka·enga, uan Kristoni ia kamna angko ba nang·ko manderangna chong·motan una dangdike on·na okamahani giminsa ong·a. An·chingni kam ka·enganira an·tangtangna ong·ja, indiba uni manderangna dangdike on·chinasa. Maina Kristian dangdike on·anio an·chingko okamgipa Nokgipara Kristo Jisuan ong·a. Unasa an·ching dangdike on·enga ine srange uina. Matthew odhai 24 pod 40-o indake agana. Na·simang angni ia jong adarangoni chonbatgipa saksana uandake baditako dakaha, angnan dakaha. Uni gimin da·alo an·chingni dangdike on·anio manderangna dangdike kam ka·e on·aniara Kristo Jisunan ong·a ine an·ching srange ma·sina nanga. Gnigipa point-ona re·baskana, dangdike on·anio kakket ong·ani. Da·alo an·ching Kristoko uigipa Kristian dangdike on·anio kakket ong·ani komirurangengama ine chanchiatmana. Maina ia ong·enggipa sal somoirangko niatgenchim ong·a ong·ode, Kristoko uigipa songsalo ba a·songo kakket ong·e dangdike on·giparang komirurangenga ine an·ching nikatna gita man·gen. Manderang darangoba trust ka·na gita amjaha. An·chingni society, an·chingni mondolirang maini gimin silroro namrorona gita man·jaenga. Haida ian an·chingni Kristian dangdike on·anio kakket ong·gijani giminan ong·engakon ine nikatna gita man·gen. An·chingni dangdike on·anio kakket ong·ana bate maiba miksonganinasan, maikoba man·asan, haida an·chingni dangdike on·anirango ong·engama? Iako aganengon dangdike on·enggiparang pilakan kakket ong·jaenga, iandake miksongade ong·jaenga. Indiba an·chingni dangdike on·anio kakket ong·aniko nangenga gita nika. Toe Skiani odhai 16 pod 8-o indake agana. Kakket ong·gija baksa bang·e man·ana batede, kakket ong·an baksa on·titian nambata. Kakket ong·gija an·ching bang·e man·e, haida an·ching kusi ong·na, katchana man·naba donga ine chanchinaba donga. Indakoba kakket ong·gijanio maming dakeba kusi ong·na, katchae dangdike on·na gita man·chongmotja. Aro jekoba dakbo silroro namrorona man·chongmotja ine an·ching Sastroo namen nikna gita man·a. Uni gimin Kristian dangdike on·anio an·ching kakket ong·genchim ong·a ong·ode, jeko an·ching dakenga, jeko an·ching ka·enga, silroro namrorona man·chongmotgen. Gitrang number 1:3-oni an·ching nianggenchim ong·a ong·ode, kakket dakgiparangni kam uan chisamo ge·gimin bol gita, je bol an·tangni kario biteko nanga. Aro uni bijak sekrepja. Aro ua jekoba daka uan silgen inesa agana. Unigimin an·chingni dangdike on·anio an·chingni kakket ong·aniko an·chingna nangenga. Gittamgipao dangdike on·anio chu·ong nikani. Beben an·chingni Kristian dangdike on·anio an·chingni kamrangni kri an·chingna on·pilskanirang, sakgipinrang gita maha maha gamjin bang·e man·e cha·na sikani, mande ra·aniko man·na sikani, haida an·ching Kristian dangdike on·giparangoba chu·onggijanirang dongna gita man·aia. Indiba an·ching Kristian dangdike on·enggiparango je gadangoba, je obostaoba chu·ong nikani dongchongmotna gita nanga. Maina chu·ong nikani dongosa an·chingni kamrango an·ching tik ong·e ka·na gita ba dangdike on·na gita man·gen. Tuiskani odhai 30 pod 7-ni pod 9-rango Agurni agangipa kattarangko gisik ra·atna gita namnikenga. Uandake agana, minggniko anga nang·oniko bi·aha, anga sikujaon angoniko uarangko ra·riknabe, ong·gramaini katta aro tol·arangko angoniko chel·atangbo, kangal ong·aniko ba man·e cha·aniko angna on·nabe, angna chu·onga cha·aniko on·bo, maikai anga ok gapoa, nang·ko jechake Jehovara sawa, ine aganjawa, aro maikai anga cha·sie, cha·oe angni Isolni bimingko rim·ekjawa. Beben an·ching gipinrang gita gamjin suakpile man·e cha·na man·jagenchimoba, Kristoni an·chingna ka·saanian an·chingna chu·onganiko on·na am·skara. Gipinrang gita tangka paisa bang·janaba gnang, dongjanaba gnang. Indiba Kristo an·ching man·e cha·na gita am·skaa. Kristo an·chingo dongani gimin jeko dakoba an·ching chu·ong nikaniko man·na am·skara. Brigipa aro bon·kamgipa point, dangdike on·anio on·kangani. Dangdike on·enggipa sakantio on·kangani ba commitment dongjagenchim ong·a ong·ode, maming saloba kam ka·anio tik ong·e ka·na gita man·chongmotjawa. Maiba miksonganinasan, maikoba man·nasan kam ka·enga ong·a ong·ode, ua dangdike on·anio kusi ong·aniko, katchaaniko ba kakket ong·e dangdike on·na gita man·jawa. English kattao indake aganani gnang. Christian ministry is a service rendering without expecting anything in return. An·ching Kristian dangdike on·aniode, maikoba man·pilna ba maikoba man·aninasa dangdike on·ani ong·ja. Indiba an·ching Kristian dangdike on·engon, an·ching chu·gimik an·tangtangko on·kangan baksasa dangdike on·na gita nanga. Mark odhai 10 pod 45-o Jisu ia kattako agana. Mandeni Depante dangdike on·ako man·na re·baja. Indiba dangdike on·na aro bang·ani pal an·tangni janggiko on·srena inesa ong·a. Ka·sarang, an·chingni Kristian dangdike on·anio an·ching an·tangtangko chu·gimik on·kange dangdike on·genchim ong·aosa, an·chingni dangdike on·anio an·ching tik ong·e ka·na gita man·gen. Unigimin ka·sara pilak Kristoko uie dangdike on·enggipa angni ka·sara ka·rimskarang. Da·alo an·chingni Kristian dangdike on·ani kamrangko nipilchongmotna nangenga gita nika. Kristian dangdike on·anio an·chingara servant gita, restaurant-rangni waiter-rang gita, ba nangan somoio bik man·amgipa 108 ambulance gitasa an·chingara ong·na gita nangenga. Jen somoioba dakchake on·na nanganio ba manderangna kam ka·na nanganio an·chingara an·tangtangko available ong·atgipa, manderangna dakchakaniko man·inggipa dangdike on·giparangsa ong·na gita nangenga. Watato Paul Kolosirangna segipa chiti odhai 3 pod 22-oni 24-o Indake agana. Nokolrang beni gita Gitelrangko pilakni gimin manibo. Mandeko namnikatgipa gita mikron kamchi ong·ja. Indiba Gitelna kene ka·tongni srongachi Giteloni man·rikani on·pilaniko man·gen ine uie jekoba daka, mandena ong·gija, Gitelna gisikonin ka·bo. Na·simang Gitel Kristona nokolrang ong·a. Maina namgijako dakgipa an·tangni namgija dakmanana man·pilgen aro mikkang nia dongja. An·ching je kamkoba ka·bo, je biapoba, jeo dangdike on·enga, an·tangtangni kamrangko nipile, banoba namdabatanirang dongenga ine nikode, hai, changsatai an·chingni kamrangko nipile, dingchikbate dangdike on·aniko namdabatna. Maina an·chingni Gitel darangkoba mikkang niani dongja. Aro an·chingni kam ka·anirango namakoba ka·bo, namgijakoba ka·bo, an·chingna on·pilanirang gnang ine uie an·chingni Kristian dangdike on·ani kamrangko namdabatpana ine ia somoio anga bang·gija kattarangko ra·e ku·mongrimaniko on·na gita namnika. Ia kattarangni through nisoenggipa sakantina Isolni bang·bea patianiko on·china, nisoenggipa sakantikon mitela.